Ten ki ser segredu. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito, da spirienti, anos é modi, ativa sininhu tanbe pa fika a par di todas as nobidadi. Oji N ta traze nhos nobidadi kriolu. Pessoal, N traze nhos 3 lansamentus top ki N ta atxa ma sta ben konsigidu y N rezolve li partilha ku nhos. Si na nhos ka obi, nhos ba obi. Y si nhos obi, nhos dexa na komentariu si nhos gosta o nau. Ok? Primeru tema é Rede Social di Thairo Costa featuring Ivanilson Sanches. Es múzika ta faze-nu rifleti sobri nos konportamentu atualmenti, sobretudu u ki é redi sosial y modi ki nu ten stadu ta uza-l. Será ki bu ta uza-l en izajeru ô dentu limiti? Bu sabe, internet é bon, má sima ta fladu, tudu ki é dimás ta faze mal. Y Thairo Costa nes tema é faze-nu rikorda u ki é antigamenti, modi ki nu ta brinkaba y modi ki nu sa ta brinka oji. Supostamenti. Sertamenti nu ten perdidu txeu valoris di nos kulturas ki é bon nu resgata y N ta spera ma bo bu ta kontribui pa isu, ka simé juga kanekinha, takada, tudu kes jogus di antigamenti pa volta. Nton nhos fika ku un txerinhu. Mininu wa ta txora es ta ngora ku tilifoni Karegadu fomi ku prigisa ku si akumi. N sabe ma txeu di nhos sa ta kobra-m pa N faze riason sobri novu albun di Big Zi Patronato. Inda N ka faze-l pamodi inda N ka obi tudu faixa y kada dia el sa ta tra un múzika novu y pur akazu N sa ta gosta bastanti. Últimu ki el lansa foi Nos Relason. Es tema sta mutu ben konsigidu. Li Big Zee ritrata konflitus na relason. Bu sabe ma alvês nu tene kuza na kaza má sénpri nu ta da más atenson pa kel ki sta fóra. Toma konsiénsia y da valor pa kenha ki sta na bu ladu pamodi el ta tanbe el ta sufri y alvês muitas das vezes kaladu. Da atenson pa pesoa ki bu tene na ladu, ok? Fika ku un txerinhu. Sério dja N sta fartu, N ka kre vive asi Será ki N ka merese tanbe ser feliz Ma na verdadi N ta ama-l i nha korpu é di sel. N obi-l oji y primeru batimentu des múzika faze-m arepia. N sa ta fala nhos di Sem Sentido di Manu Reis y featuring Batchart. Múzika sta mutu ben konsebidu y el foi inspiradu na un stória virídika y tristi. É difísil perde pesoas ki nu ta ama y aseita isu é un kuza txeu sufridu. Odja un trexu. Nha vida perde piada sem bo. Ka kre ba pa kaza pa N ba fka mi so Konu N ta mi so nha kabesa ka t'para de pensa na bo. Agora un múzika ki ta ben promete tanbe ser májiku. Nu sa ta fala nhos di Valoriza di Azágua, un grupu muzikal ki sta na inísiu di karera y ki ta promete traze un grandi kuntributu pa múzika di Kauverdi. Es grupu formadu pa Fatou Diakité, Alberto Coing, Diego, Nelly Cruz, Ndu Carlos y Jorge Almeida. Fika gosi ku un trexu des múzika. Y agora marka na ajenda. MS Eventos ta apresenta MC Tranka Fulha di volta. Es iventu ta kontise di 24 di Maiu na Praia Cockpit. Bu sta konvidadu a bai, ah. Ta ba ten partisipason ispisial di Loreta KBA. Y gosi N ta pergunta-u, bu kustuma odja Homem-Aranha ta dansa kotxipó? Nau? Nton txeka kuzê ki MC Akundizê sa ta fase. Bom pessoal, por hoje é tudo. Inscreve na canal se ainda ka inscrito. Deixa na comentário kal di kes tema li ki bu gosta mas e kuzê ki bu kre pa nu traze na próximos programa. One love!